Governu sei hasai okupante uma-kain 22 iha arredores eskola 10 Dezembru, iha sesta semana ne'e. Antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili fó ona karta notifikasaun ho tempu fulan ida ba komunidade ne'ebé hela iha arredores eskola 10 de Dezembru atu hamamuk fatin ne'e tanba prejudika prosesu ensinu-aprendizajen estudante sira-nian. Tuir planu, iha sesta semana ne'e, governu sei hasai okupante uma-kain 20 resin iha arredores eskola 10 de Dezembru, tanba antes ne'e governu fó ona tempu loron 30 atu buka fatin hodi sai husi fatin referida. Okupante Martinho Corsinho hateten, sira prontu atu sai husi fatin ne'e, tanba simu ona karta notifikasaun husi Munisípiu Dili no Terras Propriedades. Ami la'ós lakohi sai. Data be saida ne'e, ami sai ne'e, maka termina loloos ba ha'u husi be karta Terras Propriedades ne'e, dia 9 ne'e, termina ne'e aban. Ne'ebé tarde liu mós, hakarak ka lakohi to'o sábadu, domingu sira-ne'e tenke mamuk fatin ne'e mamuk ona. Tanba ita tenke respeitu ba ita-nia hierarkia. Hanesan komunidade, hanesan mós servidór Estadu, ami prontu hela. Lakohi ami sai iha tanggal 9 aban ne'e. Só ke sira mai tan ona dehan be ajuda oituan tanba ne'e só tan kartu, esa eleitorál be hein tan aban sira lori buat ruma mai kan ami simu ne'e. Ami bele bá. Mas hanesan kareta mai be dehan atu tula sasán ne'e ami sei hela kareta. Okupante sira ne'ebé mak hela iha eskola 10 de Dezembru, barak liu profesór sira ne'ebé mak hanorin iha ensinu báziku no sekundáriu jerál iha eskola ne'e. Tuir observasaun GMN, iha arredores eskola 10 de Dezembru ne'e la saudavel, tanba nakonu ho lixu ne'ebé komunidade sira soe iha área referida. Tuir dadus husi Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, arredores eskola ne'ebé mak komunidade sira okupa mak hanesan Ensinu Báziku Filiál Bidau, 10 de Dezembru, 4 de Setembru, Eskola Ekonomia Komérsiu Becora, EBC Sérgio Vieira de Mello, no seluk tan. Abraão Amaral, GMN.